السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah-u Teala'nın lütfuyla İngiltere Celsası geçen pazar günü Allah-u Teala'nın rahmetleri ve sonsuz Allah-u Teala'nın minnetlerini bize göstererek, onları yayarak sona ermiştir. Bana gelen mektuplarda MT vasıtasıyla buna iştirak etmiş olanlar mektuplarını almaktayım. Yahut kendileri iştirak edemeyip mektuplarla intibalarını bana yazanlar, aynı şekilde iştirak edenler, sözlü olarak intibalarını bana söylüyorlar. Onların hepsi istisnasız olarak diyorlar ki biz Allah-u Teala'nın lütuflarının yağdığını, bereketlerinin yağdığını gördük. Dua ediyorum bu hisler, bu güzel değişiklikler ki her birisi onları kendi zatında bunları hissetmiştir. Bu Allah-u Teala'nın rahmetinin manzaralarını her birisinin gördüğü, bunların güzel neticeleri gelip geçici olmasın, aksine daimi olsun. Ve Hz. Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ın istekleri ve beklentilerini biz daima yerine getirenler olalım. Tamamlayanlar olalım. Mesih Mevud Aleyhisselam der ki bizim cemaatimiz yalnız sözlerle yetinmemeli. Asıl gaye bu değildir. Tezkiye-i nefsi pak etmek ve ıslahı etmek gereklidir ki bunun için Allah-u Teala beni göndermiştir. Onun için Emirül Müminin diyor ki bizim hislerimiz yalnız sözlü olarak olmasın, yalnız sözler değil, gelip geçici bir coşku şeklinde olmasın. Aksine bütün bu hisler temel bir gaye için olsun. O da Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim için istediği her ne istiyorsa bunlar onu gerçekleştirsin. Sözlü olarak yahut mektuplarla biz neyi açıklıyorsa bu açıklamalar daima bizim amellerimizle belli olsun. Eğer bizim nefislerimizi temiz etmek işi olduysa bu celsa ile o zaman bunları hayatımızın parçasına haline getirirsek o zaman bunlar bizim işimize yarar. Islaha
dikkatimizi çekildiyse o zaman bunu elde etmek için durmadan çaba sarf etmeliyiz. O zaman gayemize ulaşacağız. Daima gözlerimizin önünde olsun ki celsada o kadar fazla para masraf yapılır. Bu da tezkiye-i nefs, yani nefislerimizi pak eylemek için ve ıslah için halife ve cemaat tarafından bir çaba şeklindedir. Bunu Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin bir parçası haline getirmeliyiz. Böyle çaba sarf edersek ancak o zaman biz Yüce Allah'a gerçekten şükür edenler sayılırız. Ve celsaların devamlı feyzinden pay alanlar oluruz. O zaman bu şükran neticesinde hem kişisel olarak hem de cemaat olarak Yüce Allah'ın başka lütuflarını da elde edenler oluruz. Bu Allah-u Teala bunu ilan etmiştir. La in şekertum la azidennekum. Eğer şükür ederseniz ben sizi daha da çoğaltacağım. Burada Allah-u Teala açık bir şekilde der ki yahut şu usule bizim dikkatimizi çeker. Sizin gelişmeniz, ilerlemeniz Yüce Allah'ın verdiği nimetleri tam olarak kullanmak neticesine bağlıdır. Yoksa eğer bu nimetlere nasıl hakkıysa öyle bunların şükrünü ileri sürmüyorsunuz, o zaman yalnız bunlar sözlerdir, laflardır ki biz celsayı gördük ve çok istifade ettik. Gerçek istifade ve şükran bu celsayı hayatımızda güzel değişiklikler yapan haline getirdiğimiz zaman olacak. Allah-u Teala'nın merhametleri ve onun lütuflarının yağmurları cemaat üzerinde asla dinmez, bitmez. Ben her gün postaya baktığım zaman Allah-u Teala'nın bu lütuflarını seyrediyorum. Sonra turlarımda ve celsalarda her nerede ben iştirak ettiysem orada bu güzel manzaraları da görmemiz mümkün olur. Onun için Ahmediye cemaatinin bir cemaat olarak Allah-u Teala'nın lütuflarını görerek her günümüzü böyle geçer. Ve Yüce Allah'a bunun üzerine şükranlarımızı da bildiriyoruz. Fakat her Ahmediye hem kişisel olarak her Ahmedi Allah-u Teala'ya şükür etmeli. Allah-u Teala'nın nimetlerine şükür eden her Ahmedi olmalı ve onun en güzel yolu Allah-u Teala'nın yakınlığını aramak için çaba sarf etmektir. Cemaat lütuflarından bahsediyorum. Geçen ay Almanya celsasına gittim, iştirak ettim. Orada celsa programları dışında diğer programlar dahi vardı. Allah-u Teala'nın lütfuyla büyük bir başarıyla geçti bunlar. Bunları teşekkür etmekten bahsediyorduk. Allah-u Teala kendi lütuflarını yağdırarak öyle Allah-u Teala lütuflarını yağdırdı ki İngiltere celsası dahi Allah-u Teala'nın lütuflarını bize getirdi ve onu bize göstererek geçti. Onun için bunu anlayabilen Ahmedi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatine girdikten sonra benim tercihlerim değişmiştir diye onu görebilen Ahmedi benim tercihlerim artık
cemaat ve Allah-u Teala'nın rızasına bağlıdır diye onu anlayabilen Ahmedi her zaman secdede kalır ve Yüce Rabbine şükür eder. Nasıl Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözleri tamamlamaktadır, yerine getirmektedir. Ve nasıl Allah-u Teala kendi lütuflarını bize yağdırmaktadır. Bizim manevi ilerlememiz için dahi bize fırsat vermektedir. Bizim ahlak ilerlememiz için dahi bize fırsatlar vermektedir. Bizim ibadetlerimizin bizi daha yüce mertebe ulaştırmak için Allah-u Teala bize zaman zaman fırsat vermektedir. Sonra manevi ve ahlaki ilerlememiz için, gelişmemiz için birkaç gün sonra başka bir fırsat elimize geçecektir. O da Ramazan-ül Mübarek olarak elimize geçecektir. Bizim şükranlarımız kendimizi düzeltmek için olmalı. Allah-u Teala'nın verdiği fırsatları tam olarak istifade etmeliyiz. Eğer böyle olursa o zaman Allah-u Teala'nın rahmetini üzerimizde yağdığını daha da görürüz. Onun için bu celsa bereketlerini Ramazan'ın bereketlerine katarak Ramazan'ın fırsatından da istifade etmeliyiz tam olarak. Kalbimizde bir pak, temiz bir değişiklik gördüysek onu daha da parlatmaya çalışmalıyız Ramazan ayında. Ancak o zaman biz celsayı başarılı kutladığımıza Yüce Rabbimize şükür edeceğiz. Bu celsayı iyi bir şekilde kutladık. Onun için Yüce Rabbimize şükür edeceğiz. Bana söyleyenler söylüyorlar, gençler ve çocukların büyük bir sayıda onlar teheccüd namazına da katıldılar. Orada çadırda bulunurlardı. Cemaat olarak teheccüd namazı kılınırdı ve bu teheccüd kılan çocukların sayısı geçen senelere mukabil çok daha fazlaydı. Bir baba bana dedi, benim oğlum 14-15 yaşındadır. Eskiden namaz için dahi kalkmıyordu. Şimdi burada 3 günde bir tek ses için, teheccüd namazı için kalkıyor hemen. Bir defa seslendiğimizde biz bu değişiklikleri hayatımızın bir parçasını haline getirmeliyiz. Her büyük, küçük, yaşlı, erkek, kadın. Ancak o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarına nail oluruz. Allah-u Teala bize birkaç gün sonra yine manevi bir lütufta bulunacak. Söylediğim gibi o da Ramazan'ın ayı başlamaktadır inşallah Teala. Onunla da tam olarak istifade edin. O zaman bizim hayatımızda sona ermeyecek. Bu şükran konusu devam edecek ve Allah-u Teala'nın lütufları la azidennakum'dan feyiz bulmaya devam edeceğiz. Yüce Allah onu bize nasip etsin. Amin. Benim yolum olduğu gibi celsayla alakalı olarak dahi Allah-u Teala'nın lütuflarından bahsediyorum. Bir böbürlenme olarak değil, çabalarımız üzerinde başarıya ulaşmak için görevliler bahsetmezler. Aksine Allah-u Teala'ya şükür etmek için bu zikir yapılır. Birbirimize teşekkür etmek için bu gerekli olur. Kulun şükür etmesi gerekir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir. Her kim kula şükür etmezse o Allah'a da şükür etmez.
Bununla alakalı olarak bu teşekkür konusu beyan edilir. Sonra bazı hadiseler gözlerimizin önüne çıkar. Bunun üzerinde Yüce Allah'ın zatına olan inancımız daha da kuvvetlenmiş olur. Çocukların ve gençlerin teheccüde dikkat ettiğinden bahsettim. Bunun üzerine anne babalar Allah-u Teala'ya şükür etmelidirler. O bizim çocuklarımızın dikkatini bu yöne çekmiştir. Ve bunun için gerçek teşekkür budur ki çocuklar kendileri dahi eskisinden daha güzel bir şekilde nafile namazı kılsınlar. Yapmayanlar buna dikkat etsinler ki çocuklar için örnek olsunlar. Yüce Allah'ın Teala'nın lütfuyla söylediğim gibi, son gün söylediğim gibi Yüce Allah 96 ülkenin temsilcilerini bu celsaya katılmalarını nasip etti Allah-u Teala onlara. Her sene Allah-u Teala'nın lütfuyla bu sayı çoğalır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelimelerini okuyarak insanın kalbinde Allah-u Teala'ya teşekkür etmek hissi uyanır. Mesih Maud Aleyhisselam demişti ki Allah-u Teala kavimleri hazırlamıştır ve onlar gelip buna iştirak edecekler. Mesih Emirül Müminin diyor ki yavaş yavaş bu kavimler cemaate katılırlar. Ahmedilerle birlikte gayri Ahmediler ve gayrimüslimler dahi bu celsalara iştirak ederler. Ve bir defa celsaya katılanlar nasıl celsanın doğup ortamından etkileniyorlarsa gayrimüslimler dahi, gayri Ahmediler dahi aynı şekilde intibalarını bildiriyorlar ve cemaatten etkilenmeden hiç kimse duramaz. Bazılarının düşüncelerini celsa arasında dinlediniz. Gayri Ahmediler bunu hatta düşünemezler. Onların düşüncelerinden dahi uzaktır. Ki o kadar rahat bir şekilde düzenlemeler olsun. Bunlar değişik mesleklere, günlük hayata değişik mesleklere sahip olan görevliler bunu yaparlar. Gayri Ahmedilerde bu kadar büyük toplantılar olursa orada düzenleme yapabilmeleri asla mümkün olmaz. Aksine fitne yapan ve yaramaz insanlar araya girerler. Ve orada insanlar barış içinde yaşayamazlar. Bizim arada bütün bu görevliler rahat bir şekilde görev yapırlar. Bu da çok etkileyicidir onlar için. Ki meslekleri ayrıdır. Yaptıkları işin onların mesleğiyle uzak bir alakası dahi yoktur. Mesela yemek hazırlayanlar. Öyle insanlar var ki yüce makamda bulunan memurlardır. Devlet görevlerinde yüce mertebelerde bulunurlar. Yahut tüccarlarıyla uğraşan insanlardır. Yahut aynı şekilde diğer işlerdir var. Temizlik var ya diğer işler vardır. Birçok şube vardır. Her şubede çalışan tam Allah için işini yapar. Bu cemaatin görevlilerinin güzelliği diğerleri etkilemeden duramaz. Sonra çocukların su ikram etmeleri insanlara dikkat eder. İnsanlar üzerinde güzel etki bırakır. Bu işleri gülerek yapmak, görevi yapmak bu da yabancıları etkilemeden bırakamaz ve onların düşünceleri cemaat hakkında daha da iyileşmiş olur. Mesela Türkiye'nin delegesinde bu sene bazı gayri Ahmediler değişik din hocaları, profesörleri vardı. Birisi hadis uzmanıydı, birisi tasavvuf uzmanıydı.
başka bir konunun uzmanı. Jalsanın işlerini görerek ve burada emniyetli bir durumu görünce çok etkilendiler. Bazıları diyorlar sanki bu konuda söz sorduğumuz zaman biraz konuştuktan sonra kelimeleri bulamıyorlardı methetmek için. Bazı kimseler tamamen sessiz kaldılar. Hayret içindeydiler. Bu ne insanlardır? Fakat onlar daha kendi toplumlarının korkusu var onlar üzerinde. Onun için Ahmediye'yi kabul etme cesaretini belki gösteremediler. Ama celsadan sonra umarım onlar muhaliflere kendileri cevap verecekler. Gerçeği gördüler en azından. Bu da Allah-u Teala'nın lütuflarından büyük bir lütuftur. Allah-u Teala yabancıların şüphelerini böyle celsa vasıtasıyla kaldırmaktadır ve bu celsa birçok seyit ruhlu insanlara yol göstermek için bir vesile olur. Yabancılar arasından benimle görüşmek olanlar ve aynı şekilde bizim insanlarımız arasından benimle görüşenler, bütün bunlar görevlilere teşekkür ettiler ve onu bana söylediler. Onlar adına ben de görevliler, kadınlar, erkeklere onların teşekkür hislerini sunuyorum. Aynı şekilde dışarıdan gelen mektuplar vasıtasıyla mesajları alıyoruz. Onlar da çok etkilendiler. Daima etkileniyorlar. Ve her sefer yeni fikirlerini ileri sürüyorlar. Ve MTA'de teşekkür ediyorlar. Onlara da mesaj verdiler. Çarçabuk hazırlanan bazı mesajları size sunacağım. Arap dünyasındandır bunların çoğu. Bir gayri Ahmedi bir bayan celseye geldiydi. Yemen'den. Diyor ki ben bu celsaya katılmakla çok memnun oldum ve birçok Ahmedi kız kardeş ve erkek kardeşle mülaki olarak ben memnun kaldım ki onlar Ahmediye cemaati hakkında benim birçok düşüncelerimi ıslah ettiler. Ve Ahmediye'nin gerçek resmini bana gösterdiler. Sizin olağanüstü misafirperverliğinize teşekkür etme gereklidir. Misafirler için her çeşit rahat onlara sağladınız ve çaba sarf ettiniz bu konuda. Bir nev mübahi vardır. Yeni biat etmiş olan birisi İkrima Necmiye anlattı. Dedi ki ismi Halid Bey'dir. 11 Mayıs'ta biat etmişti. Diyor ki ben televizyonda celsayı gördüm. İnşallah Teala celsenin düzenlemeleri gayet mükemmel idi ve görevliler tarafından asla bir eksiklik bırakılmadı. Yani görenler ve Yunus hissediyorlar diyor Emirül Müminin. Haşim Bey buradan ayrılmadan 2 gün önce bana dedi ki eğer biraz önce söyleseydi ben de bu mübarek celseye katılırdım. Gelecek sene ben mutlaka katılacağım. Sonra Kebebir'in bir zatı vardır. Yazıyor bana. Çok mutlulukla İngiltere celsasının bütün programlarını seyrettik. Celsanın düzenlemeleri ve aşağı yukarı 30 bin insana hizmet etmek hiç yorulmadan bal arısını benim aklıma getirdi. O bal kovanını. MTA'lı Arabi vasıtasıyla Arapçanın bütün programlarını bizim neşr ettiler. Neşr etmeye çalıştılar. Bu da methedilmeye değerdir. Görevliler. Sonra benim son konuşmam hakkında diyor ki bu kalplerde Resulullah'ın sevgisini yaratan, insanın zamirini uyandıran ve insanların ruhunu Allah-u Teala'nın kapısında eğilmesini sağlayan bir konuşmaydı ve yalnız Ahmediye cemaati buna sebep oldu.
Sonra Moldova'dan Usan Mahil yazıyor. Diyor ki alimi biat zamanında bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçileri Emirül Mu'minin eli üzerinde bir zincir yaparak biat kelimesini tekrarlıyorlardı. Bu kelimeler öyle bir coşku yarattılar kalbimde ki biz gözlerimiz yaşlarda yaş varken bunları tekrar ediyorduk. Keşke ben de orada olsaydım ve bu manevi bereketlerden istifade ederdim. Ey cemaate şirket eden kardeşler, bu cemaate celsaya katılmanız ve biyete katılmanız size hayırlı olsun. Sonra diyor ki MT'ye çok teşekkür ediyorum. MT vasıtasıyla celsanın durumu ve konuşmaları bildiriliyor. Bundan Arap masasının çabası da methedilmeye değerdir ki celsanın güzel resmini biz görelim. Elhamdülillah Allah-u Teala hepsine en iyi mükafat versin. Şam'dan birisi yazıyor. Celsanın başarılı kutlamasının neticesinde ben de ailem de size tebrik ederiz. Dua ederim Allah-u Teala Arap dünyasının bundan istifade etmesini sağlasın ki İmam-ı Zamanı biat ederek gerçekten bunun bereketleri sahip olsunlar. Sonra Arap ülkelerinde de aynı celsalar kurulsun, kutlansın. Başka bir bayan yazıyor, diyor ki celsanın bereketlerini görerek bu mübarek cemaatin üyesi olmakla iftihar ettim. Diyor ki ben biatimi yeniliyorum ve söz veriyorum. Biatin bütün şartlarını yerine getirmeye çalışacağım. Benim için dua edin. Allah-u Teala bu sene celsaya katılmak ve ondan istifade etmek Allah-u Teala bana nasip etsin. Şam'dan bir bayan vardır. Ümmü Ahmet diyor ki celsa ve alemi biate ben tebrik ediyorum. Ben o kadar şanslı değildim. Celsaya katılmak için çaba sarf ettim ama vize alamadım ve gelemedim. Fakat benim buraya gelme isteğim isteğim daha da çoğalmıştır. Ben sizin meclisinize hazır olmakla mesrur oluyorum. Bilemeyeceğim ben ne zaman Hadikatul Mehdi'ye geleceğim ve ben orada sonsuz olarak sevineceğim. Celsaya da iştirak edeceğim. Allah bilir ne zaman bu olacak. Sonra diyor ki bu güzel maideyi, bu güzel yemeği bize verdiniz. Allah-u Teala sizden razı olsun. Dua edin. Allah-u Teala her zaman bizi hilafet nimetine bağlı kalmamıza bize nasip etsin ve bu konuda görevlerimizi yapmamıza nasip etsin bize. Arap amirliklerinden Abdüllatif adlı birisi yazıyor. Diyor ki celsanın bu mübarek zamanında ben tebrik ediyorum. Yüz binlerce Ahmedi'nin kalbi rahmet ve bereket ile doluyorlar. Şüphesiz celsa salana çabalarımızı daha da kuvvetlenmek için ve hayırlı niyetlerimizi kuvvetlendirmek için gelir. Bunlarda bazı insanlar Allah-u Teala'nın nurunu üflemelerine söndürmeye çalışıyorlar. Kafirler ne yaparlarsa yapsınlar bunu yapamazlar. Bir kadın diyor ki ben olağanüstü başarılı celsa için size tebrik ediyorum. Allah-u Teala bütün sebepler nasip etti ve biz bu yüce celsaya katılmamıza bize nasip etti. Dua edin Allah-u Teala sizin konuşmalarınıza bağlı kalmamızı, ona göre hareket etmemizi bize nasip etsin ve bizim çocuklarımız dahi bu cemaatin güzel üyeleri olsunlar. Pakistanlı kardeşlerimiz nasıl hizmet ediyorlarsa ve sabırla yapıyorlar. Dua edin Allah-u Teala biz Araplara da aynı güzel ahlakı göstersinler. Amirul Mu'minin diyor ki bu da onun aczıdır ve kibarlığıdır. Yoksa Araplara ne güzel görev verildiyse güzel bir şekilde yapıyorlar zaten diyor.
Mısır'dan birisi bu celseye katıldı. Ben ve benim akrabalarım bu celsadan etkilendik. Abdüsselam Bey diyor, sizin son konuşmanız meydan okumaya göğüs germemizi bize nasip etti ve hatme nübüvvete bizim imanımızı kuvvetlendirdi. Allah-u Teala bütün görevi yerine getirmemizi bize nasip etsin. İkram-ı zayıf, misafire saygı göstermenin yüce bir şanı vardı. Sanki Allah-u Teala'nın nuru tecellisini gösteriyordu. Ben celsaya katıldığım zaman her zaman İslamiyet ve Kur'an-ı Kerim ve Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tecellilerini gördüm. Allah-u Teala'nın melekleriyle birlikteydim. Bütün işler kendiliğinden oluyordu. Allah-u Teala bu celsayı birçok insan için hidayet vesilesi kılsın. Sonra Mısırlı yeni bir Ahmedi var. Bayan diyor ki, daha önce ben MT'ye celsi hakkında dinliyordum. Sonra ben Allah-u Teala'nın lütfuyla Hadikatul Mehdi'ye gelmem bana nasip oldu. Siz de oradaydınız. Alemi biyet gününde biz karı koca biyete iştirak edemedik. Çünkü benim kocama kart verilmedi. Ben çocuklarımdan dolayı oraya gidemedim. Çocukluların ben dışarıda bekledim. Televizyonda gördüm. Bu arada cemaat için ve sizin için dua ettim. Ben cemaatten itaat dersini aldım. Onun için ben de itaat ettim ve çocuklarımla birlikte dışarıda bulundum. Bir tek kelime itiraz etmedim. Görevliler için kalben dua ediyorum. Siz bize misafirperverlik ve onları nasıl karşılayacağımızı bize öğrettiniz. Her görevlinin yanında bir tebessüm vardı. O da onun ihlasını gösteriyordu. Sanki bu misafirler aile üyeleriydi. Benim çocuklarım genellikle babalarıyla birlikte olurlardı celsada. Bazen uyurlardı, bazen uyanırlardı. Ve naralar neticesinde sonra kendileri de naralar atıyorlardı. Allah-u Teala her sene celsaya katılmamızı bize nasip etsin. Çünkü biz celsadan duramayız uzak. Bir defa gördük biz onu. Sonra Mağribli birisi var. Diyor ki celsa için tebrik ediyorum. Gelecek celsa yakın gelsin ve Mekke'de olsun bu celsa. Ve alimi biyetin manzaralarını Mekke'de olduğunu görelim. İşte birkaç Arapların sözleridir bunlar. Bu sene Amerika'nın birçok insanı buradaydılar. 30'dan fazla yerel Amerikalıydılar. Benimle mulaki oldukları zaman celsaya katılmaktan dolayı onlar Allah-u Teala'ya hamd ediyorlardı, teşekkür ediyorlardı. Sonra cemaat ve hilafeti sevdiklerini ve bağlı olduktan dolayı onların hislerini beyan etmem mümkün değil. O kadar hatta konuşamıyorlardı. Boğuluyorlardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi, Resulullah'ın sevgisi, halifenin, hilafetin sevgisi onlarda vardı, kalplerinde. Yalnız Allah-u Teala'nın rızası için onların kalbinde bütün bunlar vardı. Allah-u Teala onların imanlarını daha da kuvvetlendirsin. Celsa bu Amerikalı Ahmedilerin kalplerinde yahut Araplarda yahut diğer insanlarda celsaya katılanlarda bir inkılap yaratmıştır. Bu daima onları Allah-u Teala'nın yakınlığını kendileri için nasip etsin. Daha önce de işaret ettiğim gibi MT'ye, Ahmediye dünyasını birleştirmek için ve celsa ve diğer programları göstermek için onlar bir rol oynadılar ve oynamaktadır. Onunla bütün dünyanın Ahmedileri, MT'nin görevlilerine teşekkür ediyorlar. Bu sene celsa günlerinde aralıklarda değişik programlar gösterildi. MT'ye bu sefer biraz şeklini değiştirdiydi. Yeni gençler vardı orada.
Ahmediye dünyası onları çok sevdi. Bizim programlarımız dünyayı, gerçeği göstermek için olur ve külfetten, yapmacılıktan uzak olurlar. Diğer kanallar zannediyorlar ki ekrana gelen önce make-up yapsın, ondan sonra külfetli bir şekilde konuşsun ve yalancı bir şekilde beyan ediyor her insan. Yalancı orada programlar olur. Bugün Allah-u Teala'nın lütfuyla emtiyedir. 24 saat bu gibi boş işlerden uzaktır. Bizim görevliler dahi ihlas ve vefa ile dolu olurlar ve külfetten ve yapmacılıktan uzak olurlar. Bu ihlas ve vefa dünya ekranda gördüğü zaman onu metheder. Allah-u Teala bütün bu programları sunanlara ve programlara katılanlara, değişik programlar hazırlayanlara en güzel şekilde mükafatlandırsın, onlara mükafat versin. Ben kendi adına da bütün görevlilere ve Ahmediye, bütün dünyadaki Ahmediler adına onlara teşekkür ediyorum. Allah-u Teala emtiyede çalışanlar, bu erkekler, kadınlara ihlas ve vefalarını artırsın. İnsan kendisi için duyarsa her mümin bunda daha da kibarlık göstermeli. Ve şükran konusunu göz önünde bulundurarak bu görevliler dahi Allah-u Teala'nın önünde daha fazla eğilmelidirler ki o zaman Allah-u Teala onların yeteneklerini daha da parlatacaktır. Genellikle kadınlar, erkek olsun, kadın olsun, kendi bütün celsa görevlerini yaparlar söylediğim gibi. Her sene ben daha önce de zikrettim. Bu sene dahi Vakfı-i Nev kadın ve erkeklere bazı önemli görevler verilmişti. Onlar dahi tam sorumlulukla ve ihlas ile açık bir şekilde bu görevleri yerine getirdiler. Ve onların kontrolcü taraf, ona da görev verilmişti. Bana güzel rapor gönderdi. Allah-u Teala daima onlara vakıf ruhunu koruyarak görev yapmaları kendilerine nasip etsin. Almanya celsasından sonra birisi bana yazmıştı. Ben Almanya celsasına iştirak ettim ve orada Lacna'nın salonunda bir güzel bir şey gördüm ki susun demeye gerek yoktu. Görevliler yoktu orada. Kadınlar kendilerinden sessiz bir şekilde celsayı dinliyorlardı. Ve ona benzer Amerika'dan da bir mektup aldım. Celsada ilk defa katıldım ben ve burada gördüm İngiltere celsası gibi kadınları susturmak için değişik bayanlar vardı, yazıları vardı ellerinde, kartlar, pankartlar vasıtasıyla ve kadınlar kendilerinden sessiz bir şekilde duruyorlardı. Aynı disiplin İngiltere'de de olmalı. Almanya'da ve Amerika'da bana yazdılar. Nasıl orada ise ben fazla dikkat etmedim bu mektubu okuyunca. Çünkü ben biliyordum ki yazanlar İngiltere lacasının zaafı konusunda biraz mübalağa yaptılar. Fakat ben celsada memnun oldum. En azından benim konuşmam varken hiç öyle bir elinde kart bulan bir çalışan kadını görmedim. Fakat buna rağmen sessizlik ölçüsü çok yüksekti. Ve dikkatli bir şekilde benim konuşmamı dinlemeye dikkatleri vardı bayanların. Ve ben öğrendim ki genellikle dahi kadınlar sessiz bir şekilde celsayı dinlediler. Celsa konuşmalarını. Ve orada hiçbir rahatsızlık olmadı. Onun için bu bakımdan celsaya katılan kadınlar
bu sefer görevlilere teşekkür etsinler ve katılanlar, kadınların şükranı budur ki gelecek sene bundan daha fazla disiplin göstersinler ve celsanın bereketlerini toplamaya çalışsınlar ve daima onları hayatlarının parçası haline getirsinler. Kendi evlerini Allah-u Teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in emirlerine, talimatına göre ayarlamaya çalışsınlar. Bu kadınların büyük bir görevidir. Aynı şey sizleri gerçek şükran eden kılacak sizi. Bu görevlilerin hislerini bir yabancı birisi anlattı. Onu size söyleyeyim. İsveç'ten gelmiş olan Kalmar şehrin belediye başkanı bana dedi ki bir nazım vardı, bir şubenin nazımı beni yüksek bir yere götürdü. Oradan bütün Celsa köyünü görebiliyordum. Oradaki çadırları filan. Görevli bir şekilde ona dedi ki bu güzel manzarayı, gördüğünüz manzarayı görüyorsunuz. Ben de buradaydım. 2 haftada biz bunu kurabildik. Ve 1 hafta sonra biz bunu temiz edeceğiz. Ve burada açık saha olacak. Bunu söylerken o görevli çok hissi bir şekilde söyledi. Her kim güzel bir şekilde söylüyorsa, tabii ki işi yapıyorsa hissi olabiliyor. Ne olursa olsun bu bizim görevimizdir tabii. Mümkün olduğu kadar, ne kadar bize izin verildiyse ona göre biz bunu yaşatabiliyoruz ve bu her sene aynen böyle devam ediyor. Biz onu hazırlıyoruz ve ondan sonra da yıkıyoruz. Tabii hepsini oradan kaldırıyoruz. Ve bu görevliler çok büyük çaba sarf ederek bunu kuruyorlar. Bütün bu nizamı kuruyorlar ve ondan sonra da temizliyorlar. Allah-u Teala hepsine en iyi şekilde mükafat versin. Katılanların dahi onlara teşekkür ediyoruz. Onlar Allah-u Teala'ya teşekkür etmelidirler onlarda ki Allah-u Teala onlara bu celseye katılmalarını kendilerine nasip etti ve ayrıca onlar görevlilere de teşekkür etmelidirler ki onlar her çeşit rahat hazırladılar kendileri için ve aynı şekilde görevliler de onlara teşekkür etmelidirler ki onlara hizmet fırsatını verdiler ve her ikisi Allah-u Teala'ya teşekkür etmelidirler. Biz Allah-u Teala'nın dini uğruna, İslam dini uğruna, İslamiyet'e hizmet etmek üzere burada toplanıyoruz. Onun hakkını vermeye çalışalım. Allah-u Teala hepimize bu konuyu anlayarak daima Rabbimizin önünde eğilmemizi bize nasip etsin. Daima onun önünde eğili olarak kalalım. Allah-u Teala'nın rızası daima bizim hedefimiz olsun. Gerçek ve doğru Ahmedi Müslüman olalım. Dünyada İslamiyet'in gerçek talimatını yayalım. Ancak o zaman biz zamanın imamının cemaatine girmiş olduğumuzun hakkını vererek Allah-u Teala'ya şükür edebiliriz. Bunu elde etmek için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözünü de daima gözlerimiz önünde bulundurmalıyız. Diyor ki İslamiyet'i korumak için ve onun doğruluğunu açıklamak için ilk olarak şudur ki siz gerçek Müslümanların örneğini ileri sürün ve ikincisi şudur ki bunun güzelliklerini ve yüceliklerini dünyaya yayın. Sonra bir yerde diyor ki Allah-u Teala istiyor ki gerçek imanın ruhu size versin. Bu da imanın cemaat vasıtasıyla Allah-u Teala bunu istemiştir ancak. Onun için ben başlangıçta söylediğim gibi bu celsanın asıl gayesi güzel değişiklikler yaratmaktır. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Bu güzel değişiklikler yaratarak Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arzularını yerine getirenler olalım.
फरमाए कि पाक तब्दीलियाँ पैदा करते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की ख्वाहिशात को हम पूरा करने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादुल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य य'iज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।